Dam maw Zomi, Public Voice TV, Zoland Voice TV, theihhuai thutomno program, awareness program pan hong muak ung. Tuni a masa maw, a tawntung, mi theih ding maw, mi deih ding cih thulu tawh, thulu tawh kikum ni. Kei ka min Khanpi hi. Dr. Virus Saipinelkai in a masate bek mite in thei uh a, a nihna a thumnate kuamah in thei lo ci hi. Tua mah bangin Zomite in zong a masa hih ding pen thupi i sak khat hi a, i paunak sungah zong a si masa puantuam tang a masa pen hampha zaw i cih ahi hi. A masa pente ahih leh puantuam tang kha mah ding hi. A masa pente mi in thei kha thei mah ding hi. A masa cih pen a khum ngaungau minpha khatin ngaihsut huai ka sa kei hi. A masa pen hihna thupi masa lo a sep denden zawhna pen a tawntungin thupi den hi. Getting there first is not what it's all about. What matter always is execution, ci-in Facebook company i ukpi khat ahi Chris Cox in gen hi. A zenzenin leitungah minam sungah gam sungah a sem masa pen, a bawl masa pen dingin na hanciam leh a guallelsa in kingaihsun in. Cihnopna ah a masa pen ding utna pen hun mawk zatna tawh kibang hi. Hih bangin na hanciam leh mite in nang a masa pen ci-in hong thei mah ding hi. Ahi hang na phawk dingah nanga sang a hoihzaw hong piang ding cihna thu hi, ci-in Chris Cox in gen hi. Leitunga a minthang company-te ensuk dih leng, Google pen search engine masa pen hi lo hi. Tulaitaka mi tampi i zat tangpi kizopnapi ahi Facebook zong a masa pen hi lo hi. A masa pen bang, a masa pen bang kua a cih a thei a om sam hang a deih mi tam nawn lo hi. Apple company in 2001 kumin iPod MP3 player a bawlkhiat ma-in sumbuk saite ah MP3 player om khin lua hi. iPod pen MP3 player a masa pen hi lo cihna hi. Ahi hang mi a tamzaw in a deih pen uh hong suak hi. IT van lamah zong Samsung company le Apple company te a om masa pen hi lo hi. Ahi hang amaute mi deih pen le a hoih penin kithei hi. Zomite sungah zong a masa pen utna lungsim pen ahi ciang khat om hi. Hausa ut manin Zomite in khuathak sat kici hi. A masa pen ahih mana inntek hausa ngah cihna danin kingaihsun hi. Hih a masa pen utna pen khanglui pu le pate sung bekah a om hi loin tulai khangnote lungsim sungah om hi. Pawlpi phuatna le kipawlna phuatnate pan kimu thei hi. Ko pat masak hi a ci nuam vive tawh kibang ka sa hi. Zomite kipawlna phuatna lamah thahat mahmah a, a tawpna ah kikhenthangna tawh mual i khum kitam mahmah hi. A pankhiam masa kidem lo zaw in a tawp dong a tun ding kidem zaw ni. A semkhiam masa kidem loin a hoih pen a sem ding kidem zaw ni. I sepna mi theih ding hanciam masa lo zaw in mi deih ding le mi phattuampih ding hanciam zaw ni. Zomite a masa pen dinga hanciamna pan a hoih pen dinga hanciamna lamah kalsuan ta ni. Lungdam. Zoland Voice TV pan kei ka min Khanpi hi. Maikal ah kimu kik ni.